Ni sa bula vinaka na dredre ga mo cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Ko nomuni itokani Mike Radua. Ia, Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka, Mike. Ena yakavi ni siga Moniti nikua. Right. Na ikavica ni siga nikua? O, na ikavica ni siga. Na ikawalu, walu, boy. Toso oti na gauna. Kawalu ni siga, sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Right. Sa kidavaki kemuni tiko yani. Dina ga ni sotavi keda tiko na draki ucauca. Io. Kaukauwa tiko na cagi, vakilai sara tiko ga vakalevu na batabata ena gauna oqo. Dina, Mike. Ia, ena sega ni na vakataotaka na nomu na gole yani. Na sulu sara ga ni showcase. E dina. Ko sa cabo tu qo. Mo vakacava na draki na sigalevu? Sigalevu viavia cagicagi toka, io, batabata. Io. Ia sa au na sureti iko ga ni o sa curu ga yani vua na showcase. Io. Na imatai sara ga ni food court. Io. Ka na tavaki iko o Govinda. O cei? Govinda. Ia. Ni o qai ga yani, tukuna sara vua na dua na gone lewe ni Idia veiqaravi tiko, au kerea mada dua na masala tea. Kerea mada dua na Govinda. Na cava? Dua na masala tea. O, na tea? Ia, na tea na masala. Sa dina. O, au na veibogi kece ni yaco tiko na showcase, ni yaco ga yani dua vei au na masala tea. Katakata vinaka sara. A suka. Ni gauna sa dabe kina vaqo i ketemu, e veve lima na isevu ni suka. Io. Gole, sa vaka na. Dabe vinaka i ketemu na tea katakata masala tea. Io. O, a vuki tiko, moce. Right. Fiji Showcase nikua. Ena Vodafone external stage e tautuba. Na cava tiko na, na veivakamarautaki vei kemuni na wekada keitou, ni sigalevu. Mai tekivutaki na matanisiga ni neitou vakatara, Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena dela ni stage. Au, sa dede. Vakacava na sere? Sere? Io. Na Dredre Ga Mo Cegu squad sara ga qo, e tu sara tu ga dela ni stage. Right. E, kena imatai, sega ni kena iotioti. Io. Ena veitaravi mai. Right. Mataka tale. Mataka, Bien Sabere. Iwala. Stage karua ya na. Ia na yakavi qo, ni vakatara kina. Voqa ni Dela iDokidoki ena 7. Right. Me mama ni 7 ni siga ena bogi nikua. Right. Voqa ni Dela iDokidoki, eratou na vakatara tiko dela ni stage. Me kena iotioti. Rogoci iratou one more time. Veimama na 7 ena bogi nikua me yacova yani ena veimama na 8. Right. Kakua ni calata. Qo sa iotioti ni gauna. Io. Ni neitou na sureta na Voqa ni Dela iDokidoki ena Fiji Showcase. Kena ibalebale, io, ena qai showcase tale mai ki muri qo. Io. Io, ke sa na sega ni saravi iratou qo ga, na chance sara ga. Ni nomu na laki saravi iratou tale mada vakadua. Dina sara, Mike. Kila, so vei ira na veitau tu na gauna qo. Io. Era tauyavutaka na nodra veitau mai na so na sere ni dodomo. Wow. Eratou a lagata na matasere qo na Voqa ni Dela iDokidoki. Noqu dalu. Bau kauti nomu itau mada yani, nomu itau, drau lai rogoca tale mada vakadua na sere ni dodomo. Io. Iko a matai ni gauna o rogoca vei iratou na Voqa ni Dela iDokidoki. Iko a lai sara concert yani kina. Right. Pai ko qai fix-taki ka ko sa tiko qori e sara. Right. Mo, drau lai rogoca tale mada vakadua na nomudrau sere ni dodomo. O sobo bunali. Noqu daulomani. Ko drotaki kina kikiwa ena draki ca. Right. Sota mosimosi. Wili, so na sere ni dodomo, dau taleitaki vei iratou na matasere na Voqa ni Dela iDokidoki. Io. Na bogi sara ga nikua. Io. Mai na veimama na 7 me yacova na veimama na 8. Io. Ena Vodafone external stage ena Fiji Showcase. Saravi iratou tale mada vakadua. Ni o sotava na draki batabata qo, cava e dua na ka e vakananumi iko? Na draki batabata qo e vakananumi au ga kina vakalevu na itutuvi. Io. Dresobu na ilatilati. Io. Dela ni loga, moce. Ia. Ora, ora, ora. Au gona mama tu wara ni vatuvi. Luva sikeleti tu. Na bogi luva sikeleti tu. Dua na vui vinaka tiko vei iko, e? Sega, ia gona ni da, kila ni da kania na kakana bulabula. Okay. E vakaiyautaki keda kina na Tamada Vakalomalagi ena kuli ni yago ni tamata. Io. Ko iko sa vakila tiko qori na batabata, ni se qai lailai wale ga na draki batabata. Io. Ko sa maqe. Sega ni maqe, mai macawa mai. Macawa sa oti. Io. Na macawa sa oti, siga Vakarauwai, au gole na showcase, au veve toka kea na veve oti beka na 3 voleka na 4. Au raica ratou na veitamani, ratou sa gole yani. Veitamani iTaukei. Io. Right. O Na, o Ta, vata kei dua na rua lewe rua tiko na gone. Dua gone yalewa, dua gone tagane. Ko na luvedrau gone tagane, va gone vosa levu toka. Ratou qai curu ga yani. Io. O Na vata kei Ta rau sa via taiki sara ga va na loma ni arena i loma me rau sa lai volivoli. Sa raica tu mai o gone, sa raici Wishbone tu ni sa tu mai matana. Tadola tu mai matana. Sa tadola tu mai matana. Sa cike sara ga na gone qo ni sa via kana. Na. Au via kana, tu lako i Wishbone. Wishbone. Tukuna o tinana, awa mada, me caka mada na volivoli. Caka mada na volivoli. Kena vo. Kena vo, qai dau tu, qai tu, qai lai kana, oti a tu qai lako sara i vale. Sega, qai cike na gone qo. Cike na gone qo, sega. Butu. O tinana kaya tiko ga me ratou volivoli rawa. Na ka ga sa qai cakava na gone qo, me rawati tinana kina, qai dabe sara ga i ra. Ui, vara veiqereqere. Dabe qereqere, sa qai tekiteki. Qai vakuvukuvu. Dabe rawa sa qai tekiteki na gone qo. Na nona saga me rawati tinana ga. Wishbone ga nikua. Wishbone ga nikua sa mani tukuna o taciqu. Okay, Sani. Right. Sa lako sara yani. A lako sara yani sa raica ni sa ratou lai kana, ratou lai dabe sara ga va na tent levu. Dua na nodratou teveli, dabedabe. Ratou kana vakavinaka sara ga. Ratou sa qai tai ki loma me ratou laki volivoli. E vaka tu ya. Kana oti kei volivoli. Kakua ni o leqataka, kevaka e ratou yali na gone. Right. Baleta ni kemudou na curu yani va na showcase, e tiko na kids safe corner. Right. Na kids safe corner, iko mo kauti iratou kina na gone. Right. Ratou lai register, na yacadratou, oti ya sa na soli sara vei iratou na qatu. Na qatu ya, sa na qai volai tiko kina na yaca i ta vata kei na, kei na nodrau naba ni talevoni. Right. O ratou na neitou ivakalesilesi, ni gauna ratou na wavoki tiko kina, ratou raica ga vakadua na mata ni gone, ratou na kila ni gone yali. Viavia tagi, veiraiyaki, viavia tagi, right. Vusia tiko na gone matana, kila sara ga gone qo e yali. Keitou sa na taura sara ga na ligana, keitou kauti koya na office ni Fiji Showcase, right. Keitou na qai raica na nona wristband, keitou na qai qirita yani na naba ka tiko kina. Io. I tamai Mere. Io. O Mere lailai sa tiko qo vata kei keitou ena office ni Fiji Showcase. Qai drau gole ga mai vaqo, drau qai mai kauti koya kina. E ya na vinaka na Fiji Showcase, kua ni o leqataka kevaka drau kauta yani e dua na daseni na gone, eratou na sega vakadua ni yali. Fiji Showcase. O, na vola ga, a? So tale ga na qase eratou yali. Io, ka qori me ra kila me caka vaka dau caka tu vua na bulumakau. Io. Me ra yadua tu na lali. Na Fiji Showcase tale ga nikua turaga kei na marama ena Vodafone Arena. Right. Sa dola sara tu ga qo na viavia sogo beka na 9 na kaloko. 9, io. Ena bogi sara ga nikua. Vakusakusa yani, dola ivakayakavi kina vakavuvale. Ko tale kina, ko tale vakasaqa mai vale. Io. Na kana, na gunu, na marau, ka taucoko. Io. E tiko ena Fiji Showcase. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Io. Ena platform e rua, na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Donu vinaka, Mike. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio. Ena VTFM 92.2 FM. Vei kemudou sa vakavakarau tiko qori mo dou gole sobu na Fiji Showcase. Right. Noqu itatau ga vei kemudou, raica na isulu ga qo dara tu ga au. Io. Qo na sulu mo dara sobu yani na Fiji Showcase. Oti ya qai on tale qo. Io. Me qai, ei. A vukai kere dua na chain vata na lock. Waro, de na dou. Ni vaqorotaki au 50 cents. Good. Ia, qo. Isulu qo, nikua, vo na oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, i rara tale. Oi, qo. Ceva, ceva. Au sa vakasalataki iko mo dara dua na toresi balavu. Baleta na isulu, sulu qori. Io. Sulu vakatagi qori ke koto sobu na Fiji Showcase. Io. O na oca tale qai vaqara ratou na veitukani. Oca tale vaqara na inima. Gauna qo, orait, o ratou na vakadre vakavinaka sara tu ga. Vakadre vakavinaka. Mataqali sulu vakatagi qori ke o dara sobu na Fiji Showcase, qai vaqara ratou na veitukani, a ratou qai oti na showcase. Ratou sa tu tale tu i muri. Tou na qai lai sota yani ena yakavi vinaka nikua, kakua ni vakaweleweletaka, matatimi qo na tiko tale kina ena 7 na kaloko. Ei, e cava? Au sa na warai ni lade na stage, mata ni cagicagi. Okay. Drau sa na lade ko mo drau na veitacini. Okay, sa na lewa. Au na qai tia tiko yani. Ke sa dredre vei iko mo lako i cake ni cagicagi, o iko mo dabe mo vakaroroko, io mo roso. Io, bisi. Vakatorosese balavu, io, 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 tiko na nomu jacket, right, tiko na nomu tracksuit, coba vakavinaka, stokini. Io. Baleta draki au toka mai kea na siga levu. Au raica ni viavia cagicagi toka vakalailai. Io. Batabata toka na draki ni da toka ga mai Batini mai ya mai Laucala. Dina sara. Au sa na vakasalataki kemudou ga vakaveitamani, dou vakaisulu sara vakavinaka na katakata. Right. Dou gole yani ena Fiji Showcase, na kana, na gunu, na ka taucoko. Io. Era tu kece mai kea. Na isau ni kakana. Sa bau sau vinaka. Kena ikarua na veitabana ni matanitu cecere, vakailesilesi, kabani, ka ra dau tu ena veivanua ni cakacaka, kila, i Viti, i se Suva. Era dui tutu, na vanua era dui tu kina na veitabana. Qo da vakavinavinaka ni o gole ga ni dua ga na loma ga ni vale. Io. Era tu kece tu kina, qaravi ga se dua qo, gole se dua qo. Right. E rawarawa kina. O kemudrau, au tarogi kemudrau mada, kemudrau dau gole vua na dua na carnival se festival, na cava na imatai sara ga ni vanua drau dau qai kina? Vaqara kakana. Kakana. Kedatou na iTaukei vaya, kana rawa i liu. Io. Sa tawa qo, qai rawa na toso. Io. Ia au sa vakasalataki kemuni ga na veimataqali kakana tu kea, dua na dau matai o Agro Marketing, o ratou toka kea dua na nodratou stall. Qori. O ratou dau time taka na yakavi vaqo, me qai da yaco sara ga yani. Se qai buebue sara ga mai dua na kuro sui. Kuro sui qai vakamoca vinaka, moli, rokete, tavioka, kana vakavinaka sara ga. Sa qai o dabe tale tu mai vua na vanua ni kana. Tamani tent levu tiko ya, sa qai tu na kena teveli kei na kena idabedabe. Sa qai o saravi iratou tu na voqa ni delai dokidoki. Qori. Mai na veimama na 7 ki na veimama na 8. Ena bogi nikua. Sa dede, sa dede na gauna. Io. A dede sara na gauna, sega tale ni saravi tu na voqa ni delai dokidoki. Dina, dina. Ia vakavinavinaka ni keitou sureti iratou ga na yabaki qo. Io. Ratou sa vakaio sara ga. Me kena iotioti ni gauna. Me ratou na ladeva tale mada na stage ena Fiji Showcase. O raici ko dua toka vei iko na red pork na siga levu. Red pork me uti ra dau kana voqa e u, Mikael. O tou na veleti na voqa ya? A na veleti roro vakamateni. Oi. Dua tale ga na stall toka ga e sa i Agro Marketing na yacana The Establishment. Tiko i ka na roro vakamateni. Oi. A na ika boil, moli ga rau kete, se ika miti, se ika tavuteke vakalolo. Right. Kana rawa e liu qai toso na veiqaravi ena loma ni showcase. Vakarau e raici kemuni vata kei Mister Mister. Meu saravi koya toka. Saravi koya se rau sa qito vata tiko? Sa qito vata meu qito vata kei Mister Mister meu ceburakia. Au dua na ka au raici vei koya na nona. O Mister Mister so, io. O cei ko Piva, so cei na yacana? Io, Rogerio. Io, kena vinaka tiko tamana levu. Io. Ko na kai Brazil. Juggler, the juggler. Oi, e lima beka se ono na kau e viritaka o koya. Sega mada ni dua e lutu. Ciqo kina. Na nona ciqo ma lesu tale qai dua ya, qai viritaka o koya, qai bera na nona ciqo me sa ciqo na batina. Batina. Katia ko na kau e wara ni lutu. Sa qai viritaka cake tale. E au sara ga. Sarava mada na nona magic, sarava na nona ivukivuki vei na dela ni stage. O cei ko viritaka na ka rauni? O raica tiko na kena iyaloyalo. O koya sara ga, o Piva sara ga qori. Ko viritaka tale ko na ka rauni. Dua ya lutu tale ya. Vata tale qo koya. Coba tale uluna qo. A dina, e, ragone, ya dua na vanua mo ni gole yani kina, ni laki saravi koya, e totoka vakaoti na, au mada se bera ni saravi koya. Me nanuma tiko me bogi qo, mo na qai gole, mo lai saravi koya mada na nona viritaki kau. Kau levu. O koya na nona dabe tu, na nona, io, na nona tu mai va na stage, o koya na qai dau kerea e dua me volunteer, me lai vukei koya. Oi. Ka oti ga na dusi iko mai. Dusi au mai, meu cakela kea. O koya ko dau vakasulu vakataga vaqori. Io. Dau taleitaka sara ga o koya me sureta va na dela ni stage. O, na mataqali vaqori na lilawa, o koya qai viriviri ni ra. Vaqori. Cevu, cevu, e. E, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, vakabibi, vei ira na luveda, vakacava? E, vinaka vakalevu, qai na macawa lekaleka mai qo, na veika me baleti ira na luveda. Dina sara. Ni vuli na Easy Week ena macawa qo, ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, io, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua. Right. Sa vakanuinui vinaka tu qori, rairai sa ratou sa sutu oti tu na gone. Io. Rau waraki tiko ga o Ta vata kei Na me rau suka mai na job. Io. Me tarovi na taxi mo dou sa gole yani ki na Vodafone Arena. Right. Ena kena marautaki nikua, e dua tale na siga ni Fiji Showcase 2024. Macawa tale ga qo vaka au raica tiko na nodra levu na itubutubu. Gonevuli, sova ni vuli, ra osooso sara tiko ga vakalevu. Qo macawa bibi. Io. Vei ira na luveda na sova ni vuli na kindergarten. Right. Na kena vakananumi tu na ECE week. Dua kece na macawa qo. Bau kina vei keda na itubutubu. Na cava na ECE, Mike? Early childhood education. A raica. Kakua ni vakatovolea na lima. Nanuma de ko sega ni kila tu. Kakua ni vakatovolea na 50 vakacaca qo. Yabaki ni bula. Ko sega me 50 vakacaca, ko se 50 vica na siga. Io, sa ova tiko, sa ova. Right. Kakua sa dau kila. Na, o kemuni ni kindergarten? Warai, au noqu record ni vuli ni primary school mai Nakelo, warai tale ni kindergarten. E, qari na vuku. Mai na koro ga class 1. A raica? A dina. A raica? Class 1, 2, 3, 4, 5. Class 5, 6, 7, 8. Bau dua toka na gauna nodaru vakacaca na primary school mai na Nakelo district. Cava na veivacu? Sa qai, vei-, ka ni vuli. Oi, ka ni vuli. Ka ni vuli. Na gauna sa toso yawa kina qo tu, na metali, ko sa qai vakayagataki na metali, io, ko sa vakayagataki tu na ulu ni vaku. Oi. Ko na ivaku ni kava. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na gonevuli. Right. Au ni vuli tiko na sova ni vuli. Dina sara. Vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu, kila na vosa vakaibalebale tukuna vaqo. Io. Education is your life. Right. So guard it well. Yeah. De sa rogoca. Ka dina. Io. Na vakanuinui vinaka vei ira na gone. So, na mai vei ratou Avu. A? O ratou Avu nikua. Io, o ratou a sa matai ni siga nikua. O tu mai kina? E dau caka na character parade, e? Character parade vei ira na gone na sova ni vuli. Ira dau digitaka e dua na character. Na cava, character cava o Policeman. Au sa tarogi koya, vakacava, iko cava? Iko vinakata mo cava? Koya sega ni leka. A tu sega, u sulu cita, boy. Policeman, tukuna o koya policeman. Iko via police, okay, set. Vakarautaki na veika. Tiko na tiki ni siga era na dara kina na nodra isulu ya. Sa voli mai na nona isulu ni police? Sa ready tu na nona isulu ni police. Sa dina. Iko mo tukuna vei koya na itukutuku, i luvequ Avu. O tamamu kevaka sa bera ni tukuna vei iko, o Talevu sa na tukuna qo vei iko. Ni o ta. O koya lako mai na koro dua na gauna, mai saga koya me mai taro ovisa. Right. Sa duri tu, sa qai tukuna vua o turaga ni ovisa ko tarogi koya, noqu tagane. Sa ka kecekece vei iko sa pasi mo dua na ovisa. Cava ga e leqa? E dua ga na leqa tiko qo vei iko. Na kemu balavu. E sega ni yacova. Right. Na required. Right. Ko me dua kina na ovisa. Required height. Required height. Right. Ni sa na sega ni rawa na ovisa i taciqu. Io. Sa na yaga ga vei iko mo radini ovisa. Radini ovisa me mate. Vakavinavinaka vei ira sara na gone, vei ira na qase ni vuli. Au vakabauta ni na macawa bibi so vei ira na gone. Right. Era sa qai matai beka tu ni gauna me ra meke. Dina sara. Era na vakaminimini tiko mai loma ni vuvale, na vanua e vasu kina. Right. Na nodra dela ni yavu so na meke tu vaqo ra taubena tu na kamunaga. Right. Sa caka na kena kakana, na kena yaqona. Vakavinavinaka. Io. Dua na siga bibi qo. Io, dina sara. Au mada ga dua na macawa kece qo. Macawa kece qo. Right. Ni on tu ga na soqo ni showcase, on tu ga na veiciciyaki tiko. Io. Ena vu ni nodra vakaitavi tale ga. Io, na Gebi tale ga. Ia, Gebi nikua. Nikua lai dua na nodratou vulagi dokai. O Gebi, o koya cava nona character? O koya o sega ni dua na ka me tukuna mo koya me character se cava, koya tukuna ga nikua, na tuvatuva nikua. A vosa vei ira e dua na, e dua e gole mai. Vulagi dokai vei ira, caka na coi ni ti. Vakaraubuka vakadua, sa na qai on mai na nodra, ko ni tuvatuva qori ni character. Character parade. O vaqo i Gebi, kevaka iko vinakata me dua nomu character, iko mo vakamuri ta ga na ka e vinakata o ta na nona se ka lailai mai, me draiva ni basi. So, no, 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 wait. Io, sa qai au lai vakasamataka lesu tiko, vakacava mada? Io. Kevaka me a curu na nona mai tara ovisa o taciqu, me dua na ovisa tu na gauna qo. Matai sara ga ni tamata drau vesu kemudrau. E cava, e keirau caka tu na ka ca? Drau luvaiwale, drau vesu tu i loma qo, drau vanisera. Ke ovisa o taciqu, sa dua na ovisa raqaraqa. Dokadoka. Sa na viavia base tu beka mai Nabouwalu Police Station. Vakadua, kisi kece curu. Ko na twin cab vovou, ko se qai soli ga vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. E kele na koro, na gunu yaqona. Au lai nanuma sara dua na italanoa baleta dua na gone ni Nadroga, e. Dua na sa ra parade tu ira na mataka lailai. Sa tukuna sara na nodratou turaga, dua na nodratou matayadra. Sa tukuna sara turaga ni vei, sa vinaka. Io. Nodratou matayadra sa na vakarau lako mai qo na veilesiyaki ni ovisa. Vei na next week. Sa ra na veilesiyaki tiko kina na ovisa, ko na lesi Vanua Levu, ko na lesi Yasayasa Vakara. Right. Ratou mai na Yasayasa Vakara, lesi mai Suva, lesi Nausori. Lau. Io, na veiwasewase taucoko ni ovisa qo na tokalau e loma, na tokalau e loma, kei na veivanua kece qo na veiwasei kei na ovisa. Da na sini tiko ga vakadua dua na police station. Right, right. Oti a nodratou parade. Au raica koya ni duri tu ga dua vei ratou na nona ovisa, turaga ni Nadroga. Io, oi, vakacava? Au sa, i turaga ni ovisa, au qai dua tiko noqu kerekere. Qai dua tiko noqu kerekere. Ia, o koya na boy qo, o koya sa via voleka ni station ni ovisa taucoko qo. Oti. Sa oti kece mai ko. Mai Vanua Levu, Lautoka, Nadi, Rakiraki, Nausori. Koya sa qai dau vinakata tiko o koya me dua mada na gauna me lesi vua na dua na station ni ovisa i yanuyanu. Oi, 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 oi. Lau vaya. Me lesi dua na station ni ovisa i yanuyanu, baleta rogoca o koya ni ra dau lesi ka ra dau lai vakabulai lavo, e. Levu na ka era sa tu ga vei ira ena station ni ovisa. Sega ni ra vakayagataka kina vakalevu na ilavo. Right, right, right. Sa, au qai dua tiko noqu kerekere. Io, na kerekere cava? Au qai kerekere tiko meu qai lesi mada ki, mo lesi vei? Sa qai vinakata tiko me tukuna me lesi na dua na yanuyanu. Sa qai dredre tiko vua ni cavuta na yanuyanu. Sa qai tukuna o koya, i turaga ni ovisa. Io. Io, o yau qai dua tiko noqu kerekere. Au qai kerekere meu qai lesi ga ki Wasawasa. O koya me tukuna tiko vei turaga ni ovisa, au dua noqu kerekere, au na Viti taucoko sa oti va. Io, io. Na cakacaka vakaovisa. Au kerekere tiko meu lesu mada vua na dua na station ni ovisa i yanuyanu. Au kerekere tiko ga i turaga ni ovisa. Io, kere mai, na cava mai? Au kerekere tiko meu qai lesi ga ki Wasawasa. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai, kevaka o se qai sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Rau na veiwatini o Ema Roko Qelo Masimika. Drau bula vinaka. Na vasu ni Sasa, e marama ni Ra. Isa. O Sea Masimika na turaga ni Yaro mai Kia Macuata. Io. Vakaitikotiko mai Ba. Bula Sia. Qo mai Veisaru mai Ba. Isa. Sa dua na veitosoyaki na Rau lisi kina. Qo na kaukauwa ni yalewa, qo dua na ka kaukauwa ira na yalewa. E, dina. Sa vakawati vaqo ni sa tukuna o yalewa mo drau sa qai. Io. Ke o sa biuti na kele, dewa i gau. Ko dua na ede makawa ya. Ko na muri, au na muri. Io, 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 Sefo Daurewa na turaga ni Narau Yaba Tokaimalo mai Ra. Ara na yadra. Vakaitikotiko sara beka mai Waiyavi. Right. Mai Lautoka. Bula vinaka, bula vinaka. Yadra. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakanuinui vinaka tu yani na yakavi nikua na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. LT 4140, drau bula vinaka na kena draiva. Na vakabula tale tu ga yani vei na gone, tukana. O rau na gone, tukana kei Pate, nodrau nana o Naomi Ranadi, Navonu, e Vuci mai Vuci Road, Nausori. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, kalougata na vu ni veitokani ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga vei iratou na ilala qo, dou bula vinaka na sema vakayawa sara tu mai qori. Qo na matatimi ni Touch Rugby Dams. Oh. Ratou sa biubiu na noa. E, sa biubiu. Right. Sa ratou sa gole lai qito UK. Right. Vakanuinui vinaka na sotasota ni vuravura Touch Rugby ni Viti. Ena nomudou na laki vakaitavi. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na draiva ni taxi. Right. Era veitokani voli mai na yakavi nikua. Isa. LT something. Io. Vei Abo Lewa na vanua, vakabula tale tu ga loma ni KH 853. Io. Veitaukei ni Toro Sese. Vei Ben Tari. Right. Kei ratou na qe ratou sema tiko mai na yakavi nikua. Na vale sara sema tiko mai. Vei kemuni kece sara na draiva. Right. O ni veiqaravi voli, draiva ni cava ga. Right. Iko sema voli mai kina nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, ena nanumi kemuni. Na gang ni Naya Sara, votai iratou na neitou draiva, o Neori Tui Vonovono, o Momo Niko mai Naivicula, Tevita mai Verata, o rau o Tau mai Vanua Levu vata kei iratou na mataqali Loloma Ciriao mai na vei o Balabalavu, oqo na gang ni Vine Pruning. Se na Pine Pruning. Na veinanumi nei Lui Culai, vinaka vakalevu sara mana na sema tu mai ena yakavi nikua. Vakacava? Au dau tiko qo, au vakasamataka tiko, kila na kaukauwa dau tu vei ira na yalewa, ira na watida. Dau levu na ka ra dau tukuna vei keda. So vei keda na tagane qo sa moku tu va na jeniri. E ka ga tukuna vaqo tinadratou na gone sa vakamuria tu. Muria, muria. Muria tu. Vakacava mada ke sa mani tukuna o tinai Faustina vei iko? Io. Kedatou me tou sa toki vei nodratou koro ya mai. Mai Ra, na nodratou tikotiko mai Ra ya. Keitou a tu mada mai kina. Sa mo dou sa toki vakadua, qo mo sa dou toki vakadua. Aha, sini rawa. Me sa cavu na vale mai Dakuinuku. Orait. Toki vakadua i vei na vanua qori mai. I Wailoaloa. I Ra, i Vatuloa. Se qai, sini rawa. Sa qai, sini qo me toki vakadua. Kubulau, Kubulau. Kubulau. Io. Ko se qai, me haru yawa. Na levu na boi kuvu. Bolea, mo bolea, mo bolea, Mikaele. Levu na boi kuvukuvu. Mo bolea, mo bolea. Ha? Mo bolea. Vava iko tali. Ia cava taro? Ko na taro vata ga, ke sa tukuna o tinai Yavu, i tamai Yavu. Sa na cavu na vale qo. Au toso. Kedatou tou sa. Au muri. Au toso. Tou sa na qai vakadua i Bulia. Au muri, au muri, bolea mo toso. Na cava muri tu? Sa qai vakacava keitou na veiwekani, keitou na wekamu, tou na tacimu, na tuakamu, na. Au na lako i kau, sa na lai tovolea meu saga noqu igu meu gonedau. Sa na qai dau vakau ika mai vei kemudou. Qo na kemudou icoi ni Siga Tabu. Dou wawa ga mai na cakau qo i wai. E cava e nomu cakau? E na nomu sa na lai tu e Bulia, me yacova sara vakadua nomu mate. Io, kevaka ratou via buliti au set, kevaka e sega, io, meu se vo noqu icegu meu kau lesu mai. Tavana plastic. Tavana plastic. Io, na cava mada, na cava muria tu iko? Me a musoli. Io, tu iko. Au sa bau vaya. Ia. Au dau tukuna ga. E ga na duidui ni kai Tailevu. Au dau tukuna vei neitou na gone. Au na noqu koro. Au solia ni noqu ivodovodo vei draiva e $1. Lesu tale mai noqu veisau. Ia. O kemudou. Sa da tu vodo waqa mada i ke. Tu lai keli qarani. Sega vei kemudrau na dodomo dina. Se na waikava. Loloma vakagusu. Lips lava. Na gauna sa vakawati kina e dua na yalewa, sa biuta na tamana kei na tinana, sa kabita na watina. E sega ni mai tagane kabita na yalewa, sega. E dodonu mo na muri. Me na muria. Ena vukudra na isolisoli. Sega, na isolisoli me lako mai. Sega ni mai lako yani. Kena ibalebale sa vagataka tu na ka vakatamata. Io. Mo rawata kena yalewa. Tara na liku. Drakori viva, drakori viva. Sega, au dabe tiko qo, vakanananutaka. Isa, ira na watida, e. Dou so na ka ra dau kerea tu ira vei keda na tagane, e. Io. Ke sa na mani vayadua na gauna na nodratou kerekere na watida tu. Io. Sa kena tu, tu sa voleka tiko na yabaki ni nomu vakacegu na cakacaka, e. Io. Sa bau dua tu noqu kerekere tamai Jone, e. Io. Me sa tu gole na koro. Na koro i vei? Io. Me sa tu gole i Lamiti. Io. Au vaqo gone. Qo sa va tu qai tiko vaqo i vakadodonu vaqo qai tu rai tale tiko i kesi dua tu i muri. Ia, vosa vinaka, dou tukuna a tu koro mudu ni Demisi. Tamata karaki vosa. Oi. Ia, vosa vinaka, e levu. Kevaka se bula tiko na qase mai vale, rau noqu itubutubu. Au na sega ni lako. Au kevaka me Viti levu ga, bau via rawarawa toka, e. Baleta ena qai tikotiko dua na gauna. Oi, kedatou qo qalo wasa kece? Io, kedatou qo qalo wasa kece, Vanua Levu. Io. Kadavu. Gau. Qai ena dau tiko ena dua na gauna, ena dau tau mai so na vosa vaqo. A kai vei? Bure. E. Sega nomu koro, qalo mai, au lesu nomu koro. Io. Au sa sega ni lesu tale kina, au sa sega ni lako sobu i Bulia. Ena tiko na so na gauna. Io. Ena dau cavuti mai so na vosa, a kai vei? Baleta tiko James, iko na lako i kea, au na lai vagunuvi. Vagunu me ca, meu mate i liu. Sega, mo Vunivalu. Sega, ai. Meu kana moto. Io, sega, okay, e? Kai vei sara mada qori. Qori a kai Vanua Levu. A vakawati tu mai ke ni se ka so miji lailai, sa mai levu sara tiko na gusuna qo. E, au qai gauna ga au sa na rogoca sara ga na idini cava bati ni waitui. Ko wana vaki ni o tu ga vaqo e Viti Levu ya. Right. Au ke sa tau vei au na vosa ya. Mataka lailai ga ni siga tarava na first bus. Oi, ko tale qai first bus, qai mai sota na first bus gaunisala levu. Tara na gaunisala. Tara sara mai na gaunisala, sa guta sara mai na koro. Noda tou ibole, na ka malevu mai. Warataka tiko vua ni o keda na tagane dina. O koya sa tukuna o koya ni na muri, muri. Ni na muri. Au na muri. Muri, muri. Au na muri, au na yaco ka na mataqali ni ka, io, na vakatau na noqu muri. Io. Kevaka rau se bula na qase. Kua ni leqataka, kua ni leqataka, kua ni leqataka, kua ni leqataka rau na qase. Kua ni leqataka. Iko mada ga vata na nomu vakatulewa, iko sa. Dua ga na yabaki na muri qo, yaco ga yani. Lai tega na ka dodonu me tei, dou sa settle vinaka, sa lesu mai. Se bera matua. Biuti ratou tu na Viti ni sa lesu tale mai. Biuti ratou me la, me la na vuravura. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Namaka tale ena yakavi ni mataka.